Mat menge guttmiddegen Hänn hunn ech am hellege Gaart vum Paradäis de jonke Bam vun ärer Léift a Frëndschaft geplanzt, de jonke Bam vun ärer Léift a Leidenschaft. An hunn eenzt mat den erfrëschende Réischauere vu menger zäertlecher Gnad elo wou e Friichte brénge soll, beméit iech, beméit iech, dass e geschützt gëtt an dass en net mat der Flam vum Pleséier an der Leidenschaft verziert gëtt. Bewunner vun mengem Paradäis, mat menge guttmiddegen Hänn hunn ech am hellege Gaart vum Paradäis de jonke Bam vun ärer Léift a Frëndschaft geplanzt, de jonke Bam vun ärer Léift a Leidenschaft. An hunn eenz mat den erfrëschende Réischauere vu menger zäertlecher Gnad elo wou e Friichte brénge soll, beméit iech, beméit iech, dass e geschützt gëtt an dass en net mat der Flam vum Pleséier an der Leidenschaft verziert gëtt. O Biller vun engem Paradäis, mat menge guttmiddegen Hänn hunn ech am hellege Gaart vum Paradäis de jonke Bam vun ärer Léift a Frëndschaft geplanzt, De jonke Bam vun ärer Léift a Leidenschaft. An hunn eenzt mat den erfrëschende Réischauere vu menger zäertlecher Gnad elo wou e Friichte brénge soll, beméit iech, beméit iech, dass e geschützt gëtt an dass en net mat der Flam vum Pleséier an der Leidenschaft verziert gëtt.